سيدتي سادتي مرحبا بكم أسعد الله نهاركم أينما كنتم. Vous avez toujours cherché quelque chose front de mer dans ce cadre paradisiaque, حاجة هكا مطلة على البحر مباشرة donc front de mer. Il n'y en a pas beaucoup, il y en a pas beaucoup على خاطرش الحمامات كلها دي زوتيل ولي زوتيل كلهم شدوا المناطق اللي هي على البحر مباشرة. Ça arrive des fois de trouver quelque chose de ce style-là, front de mer, dans ce cadre excellent. Donc حبينا نعرض عليكم الشقة ذات الحديقة الممتازة ومطلة على البحر. Il s'agit bel et bien de la résidence Côte d'Azur. Donc احنا في الكوت دازور وحبينا نوريكم هالدار هذه بالنسبة للناس اللي تلوش في حاجة فريمون فرون دو مير، يحب يخرج يعمل غطسة ويرجع لداره. Donc dans un cadre excellent. دار متكونة من زوز بيوت وصالة وكوجينة وصال دو بان وصال دو وافيك ان غران جاردان غازوني كيما تشوفوا وفما ان جور دو تيراس فيروندا. فوالا باش ندخلوا نعملوا دورة توا. دونك فوالا هذايا التراس كيما تشوفوا جوست تراس للسهرية مقابل للبحر وان جاردان اكسلون. Un très beau jardin, donc qui m'a coûté comme gazonné, clôturé avec la végétation, bien sûr. Voilà, donc l'autre lot à l'intérieur, au sala, كلها بيفيتري مطلة على البحر أو من هنا directement نجم نشوفوا البحر. Donc une vue splendide. Voilà. Donc c'est un appartement essentiellement pour les vacances, mais ça peut faire l'affaire. بالنسبة لواحد يحب يسكن على النيل زاد ça peut faire l'affaire. احنا on est au centre ville. هذا الصالون مربوط يحل d'une part على الكوجينة. هاي الكوجينة هذه la cuisine équipée totalement. فيها une bonne aération، فيها شباك وفيها منشر صغير من تالي يستعملوا فيه ديبارا، يستعملوا فيه pour stocker quelques alimentations, donc fait un chauffe-eau. Donc en ce qui concerne l'aération de la cuisine, donc c'est une cuisine totalement aérée. Mais la cuisine est directement à notre droite la salle de bain. Salle de bain, donc nous chauffons fait un baignoire, fait tout ce qu'il faut. Ensuite, بعد la salle de bain, la salle d'eau, voilà, la salle d'eau est douche. والصال دو هذه تدخل في البيت دونك تولي سويت دونك في بارتي دون سويت بارونتال. هاي سويت بارونتال فيها فرش وفيها دي بلاكار دو رونجمون وفيها شباك سود است يدخل الشمس بكدا. فوالا ensuite نرجعوا dans cette direction على اليمين بتاعنا ديما نلقاو لا دوزيام شامبر. هاي لا دوزيام شامبر هذه البيت الثانية. وبيان سور وقع فيها ترانسفورماسيون البيت هذه باش ولات سويت. دونك انا راجوتي اون تواليت ودوش ولافابو باش ولات اون دوزيام سويت. كالعادة شباكها سود است ويطل على البحر كيما تشوفوا. فوالا قرب البحر ورينا البحر. Voilà, très belle vue, donc cadre excellent. Des placards de rangement. Voilà. وهذا الباب تاع l'entrée principale. Donc c'est une résidence gardée totalement. L'entrée, هذه l'entrée نتاعنا. ندخلوا من هنا. وعندنا la porte fenêtre qui donne sur le jardin et sur la plage. Une résidence gardée totalement. Vif, bonne fréquentation, pas l'ade. Donc il s'agit d'un S+2, donc dans les ce qui va être au salon cuir, donc تقريبا dans les 100-120 mètres carrés à peu près. وعندنا الجنينة والتراس يعملوا في 150 à peu près. الجنينة والتراس هذوما تشوفوا من برا يعملوا dans les 150 mètres carrés à peu près. Voilà, donc jardin privatif qui m'a tشوفوا. Alors الملخص il s'agit d'un appartement rez-de-chaussée بالتراس نتاعو والجنينة S+2 في résidence Côte d'Azur في الحمامات en plein centre ville. Front de mer كيما تشوفوا front de mer. Donc les fronts de mer كيما قلت ce sont des occasions rares. Pour cela veuillez
nous appeler sur le 54 047 71 ولا على 27 110 310. إن شاء الله ديما نجيب لكم عروض باهية تعجبكم. Pour plus d'informations, veuillez nous contacter. Nous sommes à votre disposition. Vous avez un appartement à louer, بالنسبة les vacances estivales, vous avez une maison à vendre, vous cherchez un terrain, toute variété de services, nous sommes là à vous aider. متواجدين في الحمامات. On travaille tous les jours, donc à votre disposition. Merci beaucoup et à très bientôt.